Dibata si erkuasa i bas Kinirajan Surga. Dibata ulu pengarapen kami, ingan pengulihen kami kerina si nggeluh. I bas kesempaten enda, Bapa, reh ka kami ngadap man baNdu. I ja kekelengen kami, orang tua kami, beru Karo, enggo ka nehken padan man Tuhan. E maka, i bas paksa enda idengkehken kami kataNdu si banci jadi pergegeh, pengapul, nandangi kerina keluarga rikut ras perpulungen. Tuhan, bukaken pusuh peraten kami, gelah arah kataNdu enda tambah geger kami kerinana. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata, ogeken kami man banta. Jesaya 40 ayat 31. Bagenda kata Dibata. Tapi kalak si ernalem kempak Dibata tetap ipelimbaruina gegehna. Desken rajawali kabang, lalap ia erganjangna, kiam ia, tapi la ia ngelabuh, erdalan ia, tapi la akapna latih. Seh jenda. Perpulungen si ikelengi Tuhan Jesus Kristus, kata Dibata enda jadi sada pergegeh nandangi kekoten kalak Israel i bas paksa si e, erkiteken bangsa enda enggo ikuasai oleh bangsa si mbelin Babilonia, erkiteken ope si e ia ndauh ras Dibata. E maka kenca ia ringan i bas pembuangen, kote kal gegehna, la lit semangatna. Penggejapenna bagi itadingken, lanai lit inganna nuri-nuri. Kalak si medi ate pe lanai lit man bana. Bage penggejapen bangsa enda. E maka nulih ia mulihken ku Tuhan. Erkiteken igejapna salah lepakna, salah dosana, mindo ia gegeh i dur Dibata nari. E maka ikataken i jenda, ia desken rajawali, kalak si ngerbakken dirina ras Tuhan, desken rajawali. Kiam ia, la akapna latih, kabang ia, la ia ngelabuh. Bage simpulken Nabi Jesaya. E maka lit kepeken pergegeh si luar biasa, si dahsyat, nandangi kalak si erkiniteken man Tuhan. Arah e kita banci erlajar senina ras turang, kepeken berjalan meninggalkan Tuhan adalah kehancuran, tah pe kematian. Tetapi sebaliknya, berjalan mendekati Tuhan adalah mendapatkan sumber kehidupan, tah pe kekuatan yang baru. Alu bage, adina ise nge si banci kiam ndahi ntah nadingken Tuhan, berarti kita si nggeluh denga. Si nggeluh denga nge banci ertutusna ate ntah la. E maka pastiken dirinta, ketika kita berjalan, pastiken bahwa perdalanenta e semakin mendekat kepada Tuhan. Gelah kita erpaguhna ras ergegehna. Sanga nggeluh ngenca lit kesempaten. Adi Karota enda, ia nggeluh i bas enda. Enggo selesai. Alu berakhirna kegeluhen Karo enda bas doni enda, situhuna lit ka nge tugas-tugasta pe dung bagena. Nah, tugas-tugas keluarga pe enggo ka dung nandangi Karo enda. Tugas-tugas perpulungen pe enggo ka dung. Bicara geluh denga ndai Karo enda, e banci nge kena peganci-ganci keluarga reh ngadep-ngadepsa. Uga ka si ban sekali enda, ku rumah sakit ja ka ia cibaba, ise nge enda dokterna, kai ka si lepanna ninta. Bage. Tapi ternyata, enggo me nake keluarga kerina perpulungen, enggo latih kapndu ngadep-ngadep aku bilang Karo, bage me kuakap e. E maka lawes ia ndahi Tuhan. Lawes ia ndahi Tuhan. E maka alu bage, tentu adi morah tetap nanti morah, lo banci la. Sebab kiniulinna ras perbahanenna tetap la terlupaken bas memorita. Tetapi perban boseh padanna, secara kiniteken si kukui, kepeken ia enggo dalanina dalanna. Mulih ia ku rumah Bapa, jenari pepagin Bapa i Surga i bas kerehen Kristus pedua kaliken, i je pagi penghakimen reh, i je pagi iaturken Tuhan ku ja perlawesta. Kita si geluh denga, bage pe kita, kalak si enggo mate, ya. Maka sanga geluh e, nca kuakap banci si pekena-kena dirinta, si pebagesi kinitekenta. Adi enggo kita pagi mate, lanai enggo banci si pekena-kena dirinta. Adi banci, sanga megegeh denga kita, tambah man kinitekenta. Sanga megegeh, lang adi kuka sanga lemas ka kita, ampar-ampar kita je maka, "Tuhan, Tuhan," ninta rusur. Totoken aku, pertua, pandita, diaken, nin umpamana. Enggo koleh nari. Enggo perkuah ate si mbelin nari nce. Bagena. Tapi adi megegeh kita sehat, i je kita si bereken dirinta man Tuhan. Engkai maka bage? Nina ndai Jesaya, kalak si ernalem man Tuhan e, tetap ia ergegehna. Kiam ia la ia ngelabuh, kabang ia la akapna latih. Mbue tantangen perbeben sebagai kalak Kristen, tapi enggo pasti janji Tuhan, berekenNa man banta gegeh erlipat ganda. E maka kam kerina, keluarga Karo enda, enggo berkat kekelengenta Karo enda, enda tentuna jadi sebuah kenangan bas kegeluhenndu kerina keluarga, tapi bas si berkat tentuna bage me kita merelaken kelawasenna, sebab rikutken kinitekenta ia berkat ndahi Bapa si lepasa. Megegeh kam kerina keluarga. Gelah alu bage, tambah gegehndu, tambah semangatndu kerina i bas erkiniteken man Tuhan, perpulungen pe bage, khususna perpulungen Setiabudi sektor Tanjung Sari 2, si terus ngadep-ngadep Karo enda, enggo lawes Karota. Ya, enggo berkat Karota, e maka tetap ka tingkatken ka dahinta, pelayanenta, sebab melala ka perpulungenta pe si perlu guna datken perhatian ka, gelah alu bage perpulungenta pe kerina banci radu megegeh i bas Tuhan. Amin. Ertoto kita. Bujur sehken kami man bandu Tuhan, iberendu kami gegeh guna ngerenungken katandu enda. Pasu-pasu Tuhan, gelah arah katandu enda pe jadi pengapu nandangi keluarga bage pe perpulungen. I bas gelar Tuhan Jesus kami ertoto.